Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, sahabatku Yolandri TV dimanapun Anda berada. Ketemu kembali pada kesempatan ini kita akan berbagi tutorial ya. Tentunya sebelum kita lanjut, alangkah baiknya kalau teman-teman semua yang belum subscribe, tolong subscribe ya. Dan tolong di-share kepada teman-temannya biar saya lebih semangat lagi dalam membuat video tutorialnya. Oke teman-teman, mudah-mudahan kita semua sehat semua ya. Baik, tutorial kali ini yang akan kami share yaitu bagaimana cara membuat vokal kita pada saat bernyanyi, bertilawah, Al-Quran dan lain sebagainya itu biar suaranya tidak kaku teman-teman, atau ada gemahnya gitu loh ya. Secara manual kita atur, bukan melalui efek yang ada, secara manual. Nah, baik, tentunya teman-teman penasaran kan? Tentunya aplikasinya saya gunakan di sini KineMaster ya teman-teman. Langsung saja kita buka KineMasternya ya. KineMaster. Oke, Dang. Sebelum kita buka KineMaster, teman-teman, kita buat dulu videonya ya. Kita buat dulu nyanyinya dulu, teman-teman. Nah, ntar ya. Kita buat dulu. Nah, saya lagi di jalan ini, teman-teman. Nggak apa-apa deh. Mumpung ada waktu santai, jadi kita buat video dulu ya. Contoh nih. Saya kasih pemandangan sini dulu nih. Nah, nih. Saya nyanyi ya, teman-teman ya, dengerin. Jangan dihina ya kalau suara saya jelek ya. Saya coba lagu Malaysia saja ya, lagu Bui apa tuh, Bui Jadi Perbadani ya kalau nggak salah judulnya itu ya. Oke deh. Dinginnya angin malam ini menyapa tubuhku, jeng jeng, namun tidak dapat dinginkan panasnya hatiku ini. Deng deng deng. Terasa terhempasnya kelakianku ini dengan sikapmu. Teng teng. Aduh, nggak apa lagi saya teman-teman ya. Udah cukup itu aja deh. Kalau mau lanjut nanti saya bikin album namanya, bukan tutorial ya. Oke teman-teman, cukup ya, kita simpan ya. Oke. Sudah, kita langsung buka teman-teman. Enggak, kita ini dulu, kita tes dulu suara aslinya tadi ya. Kita nanti aja deh, kita buka pas di ini aja deh. Suara aslinya kita buka di KineMaster aja sebelum kita kasih efek ya. Kita buka KineMasternya teman-teman. Baru kita coba yang 16:9 aja deh. Blibli Festival Belanja Cantik. Belanja dan ya. Nih teman-teman, kita ambil kamera yang nyanyi tadi ya. Oke. Sudah kita impor sini. Baik, kalau sudah kita coba dulu teman-teman. Saya coba lagu Malaysia saja ya, lagu Bui apa tuh, Bui Jadi Perbadani ya kalau nggak salah judulnya itu ya. Oke deh. Dinginnya angin malam ini menyapa tubuhku, jeng jeng, namun tidak dapat dinginkan panasnya hatiku ini. Deng deng deng. Terasa terhempasnya kelakianku ini dengan sikapmu. Teng teng. Aduh, nggak apa lagi saya teman-teman ya. Udah cukup itu aja deh. Kalau mau lanjut nanti saya bikin album namanya, bukan tutorial ya. Oke teman-teman, cukup ya, kita simpan ya. Oke. Baik teman-teman, nah caranya gimana teman-teman? Kan di sini kan biasanya ada mixer tuh. Mixer kalau kita mau naikin ya, mau besarin suara bisa di sini. Terus lagi di sini ada teman-teman berkumandang ya. Nih, kamar mandi,
Coba lagu Malaysia saja ya, lagu Bui apa tuh? Bui Jadi Permadani ya kalau nggak salah judulnya ya. Oke. Dinginnya angin malam ini menyapa tubuhku. Jeng. Coba lagu Malaysia saja ya, lagu Bui apa tuh? Bui Jadi Permadani ya kalau nggak salah judulnya ya. Oke. Gitu, tapi jangan terlalu banyak ya gemanya. Ruang konser nih, ini yang manual. Coba lagu Malaysia saja ya, lagu Bui apa tuh? Bui Jadi Permadani ya kalau nggak salah judulnya ya. Oke deh. Dinginnya angin. Coba lagu Malaysia saja ya, lagu Bui apa tuh? Bui Jadi Permadani. Ya, baik. Sekarang caranya teman-teman kita hilangin dulu tadi ya. Kita nggak usah pakai efek ini ya. Kita normalkan aja. Saya coba lagu. Nah, sekarang teman-teman caranya seperti apa? Kita klik ya. Lalu kita ekstrak teman-teman, ekstrak video. Dan diekstrak lagi. Kita buat 2 teman-teman. Nah, itu ya. Kalau sudah teman-teman, kalau sudah ya, perhatiin ya. Kalau sudah, nih kan dia di 2, dia sudah ekstra 2 kan. Ini kita tarik sedikit ke sini. Nah, tarik lagi biar ada gemanya dia. Bisa diatur ini manual teman-teman, di bawahnya juga biar dia mantul-mantul. Tuh teman-teman ya. Jangan lupa diklik dulu suaranya ya. Nah, tuh mixernya jangan lupa diklik ya. Ini kita buat jangan 100% ya. Coba kita tes dulu teman-teman. Nih, kita suaranya jangan dihilangkan ya. Coba kita tes dulu ya. Coba lagu Malaysia saja ya, lagu Bui apa tuh? Bui Jadi Permadani ya kalau nggak salah judulnya ya. Oke deh. Caranya biar dia nggak berantakan kayak gitu teman-teman, kita kurangin volumenya. Klik mixer ini, kita buat jangan 100 ya. Kita buat di sini misalkan 25 deh, 24 boleh, 23 boleh, nggak apa-apa. Ini yang bawahnya lebih kecil lagi teman-teman, kasih 20 lah atau 19 boleh. Coba kita putar dulu ya. Lagu Malaysia saja ya, lagu Bui apa tuh? Bui Jadi Permadani ya kalau nggak salah judulnya ya. Masih gede ya teman-teman, masih agak ini. Sekarang kita kecilin lagi biar lebih enak dengernya. Kita kasih 16 coba atau 14. Ini kita kasih 12 atau 11 boleh. Ya. Oke deh. Dinginnya angin malam ini menyapa tubuhku. Jeng jeng, namun tidak dapat dinginkan panasnya hatiku ini. Nah, seperti itu teman-teman. Jadi intinya sesuai selera ya, untuk ngatur apa namanya, untuk mengatur ini sudah full ya. Oke, jadi kalau bisa suaranya jangan terlalu besar ini. Coba kita kecilin lagi dikit biar lebih enak lagi dengarnya ya. Coba teman-teman, pokoknya sesuai selera aja gemanya itu. Kita kasih 12 deh. Terus yang nomor 2 nya ini kita kasih 9 coba. 9 atau 8 boleh, 7. Nah, coba
kita putar ya. Ya. Oke deh. Dinginnya angin malam ini menyapa tubuhku, jeng jeng, namun tidak dapat dinginkan panasnya hatiku ini. Deng deng deng. Terasa terhempasnya kelakianku ini, Kelakuan dengan sikapmu. Teng teng. Aduh, nggak apa lagi saya teman-teman ya. Udah cukup itu aja deh teman-teman. Kalau mau lanjut nanti. Kalau memang kan teman-teman merasa kurang gemanya, tambah satu lagi teman-teman. Caranya diekstrak lagi ya. Diekstrak lagi caranya. Nah, buat 3 di sini. Jadi kalau merasa kurang gemanya, pantulannya, atau lebih kurang atau lebih banyak lagi pengaturan, biasanya saya kasih 3, tapi 2 aja sudah cukup sih, 2 ekstraknya. Jadi teman-teman kalau pengen lebih bagus lagi, boleh nanti ditambahkan 3 teman-teman. Ya, 3 apa namanya ekstrak. Ini kan 2 nih. Ini 1 2 kan. 2 kali ekstrak kan. Nah, dikasih 3 sama di bawahnya dikasih aja terus 1 lagi di sini. Tapi kalau ini udah bagus kok, udah lumayan. Lagu Malaysia saja ya, lagu Bui apa tuh? Bui jadi apalagi teman-teman kalau ingin buat apa namanya tilawah, azan ya, ini bagus banget nih. Dikasih gemah pantulan seperti itu ya. Pokoknya diatur aja sesuai selera ya tadi ya. Di volumenya dimainkan, dinaikin, dites di apa sesuka kita mau yang mana ya. Pokoknya itu caranya teman-teman, tinggal di apa namanya diatur sini jaraknya di sini tadi kan. Tuh sama nanti kalau misalkan teman-teman ekstra 3 juga seperti itu ya. Itu tutorialnya, mudah-mudahan bermanfaat. Itu saja tutorial hari ini, mudah-mudahan bermanfaat ya. Baik, terima kasih sudah menonton video ini. Nantikan video tutorial saya berikutnya yang selanjutnya. Ini jangan lupa kita simpan ya. Kemudian kita save seperti itu teman-teman. Oke. Sudah teman-teman ya, dadah semuanya, mudah-mudahan sehat selalu. Sampai jumpa pada video berikutnya ya.